le retour du fils perdu. Il partit un matin où l'aube semblait neuve, le cœur rempli d'orgueil, les yeux brûlés de rêve, demandant son héritage avant le temps des pères, comme si l'or pouvait remplacer la lumière. Il croyait que la vie habitait les festins, dans les coupes levées et les chemins sans fin, dans les villes de bruit où l'âme se disperse, là où le désir chante avant de se renverser. Alors il marcha loin des oliviers sacrés, loin des mains de son père et des champs apaisés, vers des terres sans mémoire et des rires éphémères, où l'homme oublie parfois qu'il est poussière et mystère. Il donna son amour à des ombres passagères, il sema sa fortune dans des nuits étrangères, et chaque pièce offerte au plaisir du moment creusait dans son silence un plus profond tourment. Car le monde promet des royaumes de cendres, il attire les cœurs avant de les dissoudre, et l'homme qui se perd dans l'ivresse des apparences finit seul face au vide et face à son absence. Puis vint le temps terrible où la famine approche, et quand les mains sont désertes et les portes se ferment, quand les amis d'hier deviennent vent et poussière, et que l'âme découvre la froideur de la terre. Il garda les troupeaux parmi les ports impurs, lui qui avait connu les moissons et l'azur, et son ventre criait dans le silence immense, comme un temple oublié privé de sa présence. Alors au fond de lui s'éveilla la mémoire, cette lampe cachée que rien ne peut éteindre, le souvenir du père et du pain partagé, le parfum du pardon dans la maison sacrée. Il tomba à genoux sous le poids de ses fautes. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Je reviendrai pourtant comme un humble serviteur, car même les serviteurs vivent mieux que mon cœur. Et le chemin du retour devint une prière, chaque pas dans la poussière lavait sa misère, chaque larme versée ouvrait un ciel nouveau, comme si Dieu lui-même marchait sur son fardeau. Mais avant même encore qu'il atteigne la porte, le père l'aperçut au loin parmi les ombres, et son amour jaillit comme un torrent vivant, plus rapide que le jugement des hommes. Il courut vers son fils, oubliant toute offense, il serra sa douleur contre son espérance, et dans ses bras brûlants disparurent les chaînes que le fils avait forgées dans ses propres peines. Alors la maison entière retrouva la lumière, on ralluma la fête et les chants de la terre, car un enfant perdu venait d'être retrouvé, et un cœur mort au ciel venait de se rouvrir. Mais l'aîné regardait cette joie avec colère, lui qui était resté fidèle à son père. Il ne comprenait pas qu'un amour véritable ne mesure jamais la valeur d'une table. Et le père lui dit dans une immense sagesse: tout ce qui est à moi t'appartient sans partage. Mais comment ne pas chanter quand revient à la vie celui qu'on croyait perdu dans la nuit infinie? Ainsi parle l'histoire à travers les siècles. L'homme peut se perdre dans les terres lointaines, mais jamais la lumière n'abandonne son nom, car l'amour du Père attend derrière l'horizon. Aucune faute humaine n'est plus grande que la grâce, aucune nuit profonde n'éteint la main qui passe, et même dans la
garde une porte pour celui qui revient. Le fils prodigue, c'est l'âme errante des hommes, cherchant dans le monde ce qu'elle porte déjà. Et le Père éternel demeure sur le seuil, veillant dans le silence au retour de ses enfants. Le retour du fils perdu. Il partit un matin où l'aube semblait neuve, le cœur rempli d'orgueil, les yeux brûlés de rêve, demandant son héritage avant le temps des pères, comme si l'or pouvait remplacer la lumière. Il croyait que la vie habitait les festins, dans les coupes levées et les chemins sans fin, dans les villes de bruit où l'âme se disperse, là où le désir chante avant de se renverser. Alors il marcha loin des oliviers sacrés, loin des mains de son père et des chants apaisés, vers des terres sans mémoire et des rires éphémères, où l'homme oublie parfois qu'il est poussière et mystère. Il donna son amour à des ombres passagères, il sema sa fortune dans des nuits étrangères, et
creuser dans son silence un plus profond tourment. Car le monde promet des royaumes de cendres, il attire les cœurs avant de les dissoudre. Et l'homme qui se perd dans l'ivresse des apparences finit seul face au vide et face à son absence. Puis vint le temps terrible où la famine approche, quand les mains sont désertes et les portes se ferment, quand les amis d'hier deviennent vent et poussière, et que l'âme découvre la froideur de la terre. Il garda les troupeaux parmi les ports impurs, lui qui avait connu les moissons et l'azur, et son ventre criait dans le silence immense, comme un temple oublié, privé de sa présence. Alors au fond de lui s'éveille à la mémoire cette lampe cachée que rien ne peut éteindre, le souvenir du Père et du pain partagé, le parfum du pardon dans la maison sacrée. Il tomba à genoux sous le poids de ses fautes. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Je reviendrai pourtant comme un humble serviteur, car même les serviteurs vivent mieux que mon cœur. Et le chemin du retour devint une prière. Chaque pas dans la poussière lavait sa misère. Chaque larme versée ouvrait un ciel nouveau, comme si Dieu lui-même marchait sur son fardeau. Mais avant même encore qu'il atteigne la porte, le Père l'aperçut au loin parmi les ombres, et son amour jaillit comme un torrent vivant, plus rapide que le jugement des hommes. Il courut vers son fils, oubliant toute offense. Il serra sa douleur contre son espérance, et dans ses bras brûlants disparurent les chaînes que le fils avait forgées dans ses propres peines. Alors la maison entière retrouva la lumière, on ralluma la fête et les chants de la terre, car un enfant perdu venait d'être retrouvé, et un cœur mort au ciel venait de se rouvrir. Mais l'aîné regardait cette joie avec colère, lui qui était resté fidèle à son père. Il ne comprenait pas qu'un amour véritable ne mesure jamais la valeur d'une table. Et le Père lui dit dans une immense sagesse: tout ce qui est à moi t'appartient sans partage. Mais comment ne pas chanter quand revient à la vie celui qu'on croyait perdu dans la nuit infinie? Ainsi parle l'histoire à travers les siècles. L'homme peut se perdre dans les terres lointaines, mais jamais la lumière n'abandonne son nom, car l'amour du Père attend derrière l'horizon. Aucune faute humaine n'est plus grande que la grâce, qu'une nuit profonde n'éteint la main qui passe. Et même dans la boue des chemins déchirés, le ciel garde une porte pour celui qui revient. Le Fils prodigue, c'est l'âme errante des hommes, cherchant dans le monde ce qu'elle porte déjà. Et le Père éternel demeure sur le seuil, veillant dans le silence au retour de ses enfants.